La niebla se mueve despacio sobre la tierra oscura, como si respirara al ritmo del valle. El camino es estrecho y húmedo, apenas una línea gris que se pierde entre colinas suaves cubiertas de brezo. Cada paso avanza sin prisa, acompañado por el sonido apagado de las botas sobre la grava mojada. El aire es fresco y limpio, entra despacio en los pulmones y sale con calma, dejando una sensación de quietud que se extiende por todo el cuerpo. A lo lejos, el perfil de las montañas aparece y desaparece, nunca del todo definido, como un recuerdo que se asoma y vuelve a ocultarse. El cielo es bajo y uniforme, una capa gris clara que filtra la luz sin dureza. No hay sombras marcadas, todo parece envuelto en una misma suavidad. El paisaje no impone, acompaña. Las colinas se ondulan con paciencia, cubiertas de tonos apagados, verdes profundos y marrones oscuros, salpicados por pequeñas manchas de agua que reflejan el cielo. El silencio no es completo, está lleno de sonidos lejanos. El viento rozando la hierba, el balido apagado de una oveja invisible, el murmullo constante de un arroyo que corre escondido entre las piedras. A medida que el camino avanza, la niebla se espesa ligeramente. No cierra el paso, solo lo ralentiza, invitando a observar con más atención. Las gotas de humedad se posan sobre la ropa, sobre la piel, frías pero suaves, como un contacto constante que recuerda el momento presente. El olor del aire es terroso, limpio, con un fondo vegetal que se mezcla con la humedad antigua de la piedra. Cada respiración se siente completa, redonda, sin esfuerzo. El sendero se curva con naturalidad y desciende hacia una pequeña llanura. Allí el terreno se abre y deja ver un lago tranquilo, casi inmóvil. La superficie del agua es oscura y lisa, apenas alterada por un círculo que se forma y se disuelve lentamente. La niebla flota sobre el lago como una sábana ligera, difuminando la orilla opuesta. El agua refleja el cielo con fidelidad, creando una sensación de continuidad, como si no hubiera frontera clara entre arriba y abajo. El paso se detiene un momento sin intención consciente. El cuerpo se queda quieto porque el lugar lo pide. El frío es más perceptible cerca del agua, pero no resulta incómodo. Es un frío constante, estable, que no cambia. El sonido del mundo parece amortiguado aquí, como si todo ocurriera a cierta distancia. Incluso el propio latido se percibe más lento, más profundo, acompañando el ritmo del entorno. Al retomar el camino, este bordea el lago durante un tramo. La hierba es más corta, húmeda, y el suelo cede levemente bajo los pies. A veces aparece una roca cubierta de musgo, suave al tacto, con un verde intenso que destaca en la paleta apagada del paisaje. El musgo guarda el agua y la libera lentamente, manteniendo el frescor constante. El viento llega en ráfagas muy suaves, apenas perceptibles, trayendo consigo un olor más frío, más abierto. La niebla empieza a elevarse poco a poco, no para desaparecer, sino para cambiar de forma. Ahora deja ver partes más amplias del terreno, revela colinas lejanas que antes estaban ocultas. No hay prisa en este descubrimiento, cada nuevo detalle aparece cuando está listo. El camino asciende de nuevo, con una pendiente suave que no exige esfuerzo. El cuerpo se adapta sin tensión, encontrando un ritmo cómodo, casi automático. En lo alto de una pequeña elevación, el paisaje se expande. Las colinas se suceden unas a otras, suaves, interminables, sin un punto concreto que reclame la atención. Todo tiene la misma importancia, el mismo peso visual. La luz sigue siendo uniforme, sin contrastes, envolviendo cada forma con una delicadeza constante. El sonido del viento es un susurro continuo, como una respiración larga que nunca se interrumpe. El recorrido continúa hacia un valle más cerrado. Las paredes naturales de la tierra se acercan ligeramente, creando una sensación de abrigo. La temperatura parece subir apenas 1 grado,
suficiente para notarlo sin cambiar la sensación general de frescor. El suelo está cubierto de hojas húmedas y pequeñas ramas, restos de una vegetación resistente que se adapta a este clima sin dificultad. Al pisarlas, el sonido es blando, discreto, casi inexistente. Un arroyo cruza el camino, estrecho pero constante. El agua corre clara entre piedras oscuras, formando un sonido repetitivo y calmante. No hay urgencia en su movimiento, solo continuidad. Al cruzarlo, el aire se vuelve más frío por un instante, y el olor del agua fresca se mezcla con el de la tierra mojada. El contacto visual con el agua añade una sensación de limpieza, de renovación tranquila. Más adelante, el valle se abre de nuevo y la niebla vuelve a hacerse más presente. No limita la visibilidad de forma brusca, simplemente acorta la distancia. El horizonte se acerca, se vuelve íntimo. Cada elemento del paisaje parece estar a una distancia cómoda, sin imponerse. El cuerpo responde relajándose aún más, soltando cualquier tensión residual que pudiera quedar. A lo lejos, se intuyen las formas de antiguas construcciones de piedra. No destacan, se integran con naturalidad en el entorno. Sus muros bajos y erosionados parecen haber estado siempre allí, aceptando el paso del tiempo sin resistencia. La piedra está fría al tacto, cubierta en partes por líquenes claros que añaden textura y suavidad visual. No hay sensación de abandono, sino de continuidad, de permanencia silenciosa. El camino pasa junto a estas piedras y sigue adelante sin detenerse demasiado. La atención no se queda fija en nada concreto, se desplaza con fluidez de un detalle a otro. El color del cielo cambia apenas, volviéndose un poco más claro, como si la luz del día avanzara lentamente detrás de la niebla. No se percibe un momento exacto de transición, solo una sensación gradual de apertura. El terreno vuelve a elevarse, esta vez un poco más, pero siempre de forma amable. Desde arriba, el del valle recorrido se ve como una extensión suave y ordenada, sin líneas duras. La niebla cubre partes del paisaje como una capa protectora, manteniendo la calma intacta. El sonido del viento se mezcla ahora con un silencio más profundo, un silencio que no pesa, que acompaña. Al avanzar, la sensación de tiempo se vuelve difusa. No importa cuánto se haya caminado ni cuánto quede por delante. Todo ocurre en un presente continuo, estable. El cuerpo se mueve sin esfuerzo consciente, siguiendo el trazado natural del camino. La respiración es lenta, profunda, acompasada con el paso. El paisaje empieza a descender suavemente hacia una zona más abierta. La niebla se adelgaza, dejando ver una extensión amplia de terreno cubierto de hierba baja y oscura. El aire aquí es más frío, más expuesto, pero sigue siendo agradable. El olor es limpio, casi neutro, con un fondo leve de humedad constante. En el centro de esta llanura, el camino se pierde poco a poco. No desaparece de golpe, simplemente se diluye entre la hierba. El paso continúa unos metros más hasta que ya no hay una línea clara que seguir. El cuerpo se detiene sin necesidad de decidirlo. El entorno es amplio, tranquilo, suficiente por sí mismo. La niebla se mueve despacio alrededor, el viento sigue su curso suave y el paisaje permanece estable, sin cambios bruscos. Todo queda en calma, sostenido por el silencio, por la luz filtrada, por la sensación constante de estar a salvo en un lugar que no exige nada más que estar presente. La niebla se mueve despacio sobre la tierra oscura, como si respirara al ritmo del valle. El camino es estrecho y húmedo, apenas una línea gris que se pierde entre colinas suaves cubiertas de brezo. Cada paso avanza sin prisa, acompañado por el sonido apagado de las botas sobre la grava mojada. El aire es fresco y limpio, entra despacio en los pulmones y sale con calma, dejando una sensación de quietud que se extiende por todo el cuerpo. A lo lejos,
El perfil de las montañas aparece y desaparece, nunca del todo definido, como un recuerdo que se asoma y vuelve a ocultarse. El cielo es bajo y uniforme, una capa gris clara que filtra la luz sin dureza. No hay sombras marcadas, todo parece envuelto en una misma suavidad. El paisaje no impone, acompaña. Las colinas se ondulan con paciencia, cubiertas de tonos apagados, verdes profundos y marrones oscuros, salpicados por pequeñas manchas de agua que reflejan el cielo. El silencio no es completo, está lleno de sonidos lejanos. El viento rozando la hierba, el balido apagado de una oveja invisible, el murmullo constante de un arroyo que corre escondido entre las piedras. A medida que el camino avanza, la niebla se espesa ligeramente. No cierra el paso, solo lo ralentiza, invitando a observar con más atención. Las gotas de humedad se posan sobre la ropa, sobre la piel, frías pero suaves, como un contacto constante que recuerda el momento presente. El olor del aire es terroso, limpio, con un fondo vegetal que se mezcla con la humedad antigua de la piedra. Cada respiración se siente completa, redonda, sin esfuerzo. El sendero se curva con naturalidad y desciende hacia una pequeña llanura. Allí el terreno se abre y deja ver un lago tranquilo, casi inmóvil. La superficie del agua es oscura y lisa, apenas alterada por un círculo que se forma y se disuelve lentamente. La niebla flota sobre el lago como una sábana ligera, difuminando la orilla opuesta. El agua refleja el cielo con fidelidad, creando una sensación de continuidad, como si no hubiera frontera clara entre arriba y abajo. El paso se detiene un momento sin intención consciente. El cuerpo se queda quieto porque el lugar lo pide. El frío es más perceptible cerca del agua, pero no resulta incómodo. Es un frío constante, estable, que no cambia. El sonido del mundo parece amortiguado aquí, como si todo ocurriera a cierta distancia. Incluso el propio latido se percibe más lento, más profundo, acompañando el ritmo del entorno. Al retomar el camino, este bordea el lago durante un tramo. La hierba es más corta, húmeda, y el suelo cede levemente bajo los pies. A veces aparece una roca cubierta de musgo, suave al tacto, con un verde intenso que destaca en la paleta apagada del paisaje. El musgo guarda el agua y la libera lentamente, manteniendo el frescor constante. El viento llega en ráfagas muy suaves, apenas perceptibles, trayendo consigo un olor más frío, más abierto. La niebla empieza a elevarse poco a poco, no para desaparecer, sino para cambiar de forma. Ahora deja ver partes más amplias del terreno, revela colinas lejanas que antes estaban ocultas. No hay prisa en este descubrimiento, cada nuevo detalle aparece cuando está listo. El camino asciende de nuevo, con una pendiente suave que no exige esfuerzo. El cuerpo se adapta sin tensión, encontrando un ritmo cómodo, casi automático. En lo alto de una pequeña elevación, el paisaje se expande. Las colinas se suceden unas a otras, suaves, interminables, sin un punto concreto que reclame la atención. Todo tiene la misma importancia, el mismo peso visual. La luz sigue siendo uniforme, sin contrastes, envolviendo cada forma con una delicadeza constante. El sonido del viento es un susurro continuo, como una respiración larga que nunca se interrumpe. El recorrido continúa hacia un valle más cerrado. Las paredes naturales de la tierra se acercan ligeramente, creando una sensación de abrigo. La temperatura parece subir apenas 1 grado, suficiente para notarlo sin cambiar la sensación general de frescor. El suelo está cubierto de hojas húmedas y pequeñas ramas, restos de una vegetación resistente que se adapta a este clima sin dificultad. Al pisarlas, el sonido es blando, discreto, casi inexistente. Un arroyo cruza el camino, estrecho pero constante. El agua corre clara entre piedras oscuras, formando un sonido repetitivo y calmante. No hay urgencia en su movimiento, solo continuidad.
Al cruzarlo, el aire se vuelve más frío por un instante, y el olor del agua fresca se mezcla con el de la tierra mojada. El contacto visual con el agua añade una sensación de limpieza, de renovación tranquila. Más adelante, el valle se abre de nuevo y la niebla vuelve a hacerse más presente. No limita la visibilidad de forma brusca, simplemente acorta la distancia. El horizonte se acerca, se vuelve íntimo. Cada elemento del paisaje parece estar a una distancia cómoda, sin imponerse. El cuerpo responde relajándose aún más, soltando cualquier tensión residual que pudiera quedar. A lo lejos, se intuyen las formas de antiguas construcciones de piedra. No destacan, se integran con naturalidad en el entorno. Sus muros bajos y erosionados parecen haber estado siempre allí, aceptando el paso del tiempo sin resistencia. La piedra está fría al tacto, cubierta en partes por líquenes claros que añaden textura y suavidad visual. No hay sensación de abandono, sino de continuidad, de permanencia silenciosa. El camino pasa junto a estas piedras y sigue adelante sin detenerse demasiado. La atención no se queda fija en nada concreto, se desplaza con fluidez de un detalle a otro. El color del cielo cambia apenas, volviéndose un poco más claro, como si la luz del día avanzara lentamente detrás de la niebla. No se percibe un momento exacto de transición, solo una sensación gradual de apertura. El terreno vuelve a elevarse, esta vez un poco más, pero siempre de forma amable. Desde arriba, el valle recorrido se ve como una extensión suave y ordenada, sin líneas duras. La niebla cubre partes del paisaje como una capa protectora, manteniendo la calma intacta. El sonido del viento se mezcla ahora con un silencio más profundo, un silencio que no pesa, que acompaña. Al avanzar, la sensación de tiempo se vuelve difusa. No importa cuánto se haya caminado ni cuánto quede por delante. Todo ocurre en un presente continuo, estable. El cuerpo se mueve sin esfuerzo consciente, siguiendo el trazado natural del camino. La respiración es lenta, profunda, acompasada con el paso. El paisaje empieza a descender suavemente hacia una zona más abierta. La niebla se adelgaza, dejando ver una extensión amplia de terreno cubierto de hierba baja y oscura. El aire aquí es más frío, más expuesto, pero sigue siendo agradable. El olor es limpio, casi neutro, con un fondo leve de humedad constante. En el centro de esta llanura, el camino se pierde poco a poco. No desaparece de golpe, simplemente se diluye entre la hierba. El paso continúa unos metros más hasta que ya no hay una línea clara que seguir. El cuerpo se detiene sin necesidad de decidirlo. El entorno es amplio, tranquilo, suficiente por sí mismo. La niebla se mueve despacio alrededor, el viento sigue su curso suave y el paisaje permanece estable, sin cambios bruscos. Todo queda en calma, sostenido por el silencio, por la luz filtrada, por la sensación constante de estar a salvo en un lugar que no exige nada más que estar presente.